A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ajirna minhu wa fahma wa hakna bi salihin Allahumma la nafas kitabi ya besar. Qala al-musannifu wa syarihuna rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid daraini amin ya rabbal alamin. Wal asahu hillu hamlihi fi amti'atin tab'an laha wa fi tafsirin wa dananira kal ahdiyati li'adnahuma maqsudani dunahu wasani yahrumu liikhlalihi bita'dimi walau kanal qur'anu aksara minat tafsiri haruma qat'an inda ba'dihim wa sawwabahu fir rawdati wal masu fil akhiraini kal hamli. La qalbi warqihi bi'audin fa innahu la yahillu fil asahi li'annahu fil ma'nal hamli li'intiqalil warqi bi fi'lil qalibi min janibi ila akharit ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asah, dan bermula pendapat asah. Hillu hamlihi fi amti'atin, itu halallah tanggung membawanya mushaf fi amti'atin dalam mata benda. Dan bermula pendapat asah, itu halallah membawanya Al-Quran di dalam mata benda. Tab'an laha, karena pengikut baginya mata benda. Wa fi tafsirin, dan dalam tafsir. Wa dananira, dan dalam dinar. Contoh kal ahdiyati, seperti kaus. Pakan boleh, pakan halal, li'annahuma, karena bahawa sesungguh keduanya tafsir dan dinar itu maksud, karena bahawa sungguh keduanya tafsir dan dinar itu maksud dunahu, ketiadaannya mushaf, bukan mushaf. Jadi mengenai tentang masalah menanggung ataupun membawa Al-Quran, menurut pendapat asah, hala taba Al-Quran di dalam mata benda, dalam artian gitanya taba Al-Quran yang ba Al-Quran itu na mata benda yang lain. Pemakna mata benda na harta hinan, dan juga na barang-barang yang lain lagi, contoh mesti alat-alat rumah. Jadi kitanya membawa mushaf yang mana bak mushafnya na barang-barang yang lain, itulah mata benda nyo hali ya. Pakan hali tab'an laha, karena diikut bagi mata benda. Jadi karena bunuh awal tetame kan hanya Al-Quran mentang yang nahinan, akan tetapi najid mata-mata benda yang lain, barang-barang yang lain. Jadi kitanya awal tetaba nyo diikut bagi mata benda. Sama dengan kesimpulannya, menurut pendapat asah, hala taba Al-Quran
Yang ba Al-Quran nyan na mata benda, na barang-barang yang lain kan hanya Al-Quran menteng-menteng. Kah. Teman alasan halia pakan karena ba otenyan yang taba lagi tanyo adalah diikut bagi mata benda walaupun na mushaf. Sama dengan intinya alasannya adalah bukan maksud membawa Al-Quran. Akan tetapi awate taba lagi tanyo yang termaksudkan adalah membawa mata benda. Menancit menurut pendapat asah membawa Al-Quran dalam tafsir. Dalam arti kata Al-Quran yang bercampur dengan tafsir Al-Quran. Begitu juga dengan dinar nyo tungku nyo hukumnya halia untuk tabah. Contoh seperti baju kaus. Lagi contoh getanyo tame bajai. Yang bak bajainya nam tulis ayat Al-Quran umpamanya. Nyan walaupun kedeh bunuh. Yang tame bunuh na ruh mushaf. Tetapi karena bunuh na bajai kaus inan. Maka kasat getanyo bukan tame mushaf. Maka hukumnya halia. Alasan jid hana lain melainkan karena tafsir dan dinar dan juga termasuk bunuh mata benda, itulah yang dimaksudkan ketika getanyo membawa, bukan mushaf. Nyan intinya. Jadi munyo tekedi Al-Quran menjampu dengan barang yang lain, yang terkasatkan otot tamele getanyo adalah barang yang lain, nyo halia menurut pendapat asah dalam keadaan berhadas, jid getanyo tanggung ataupun jid getanyo bawa. Kah belum? Karena kan maksud bunuh di Al-Quran yang tanyome kan maksud pakan karena na mata benda. Teman munyo seandainya bunuh memang walaupun na mata benda, tapi orang terkasatkan lagi tanyo tabah adalah yang tabahnya adalah Al-Quran sendiri Al-Quran, nyo hukumnya adalah harim ittifaq. Ittifaq sepakat para ulama. Nampak? Jadi munyo seandainya orang terkasatkan memang tame mata benda tok terkasatkan terkasatkan tame Al-Quran tok walaupun na mata benda, nyo harim hukumnya dalam keadaan berhadas. Kah? Kemudian mengenai tentang tafsir bunuh. Al-Quran tafsir nyo jetaba lagi tanyo dalam keadaan berhadas kebegah. Halia menanggung dalam keadaan berhadas. Tanya kan? Nyan mengenai tentang masalah tafsir, maka na tinjauan mengenai tentang masalah tafsir. Nyan tinjauan ni untuk nau ke. Untuk sekilas mengenai tentang masalah tafsir, nyo bela tafsir ketimbang daripada mashaf, nyo baru jid. Nyo baru jid tabale kita nyo tanpa wudu. Kah? Jadi ilat hanggebi sentuh ilikut Al-Quran, hanggebi bawa Al-Quran dalam keadaan berhadas adalah mencederakan Al-Quran, mencederakan pengagungan Al-Quran. Hanale tak agung, hanale tak mulia Al-Quran. Konyonya, maka bak surah pendapat asahnya yang halia getanyo berarti untuk tabawa Al-Quran yang na mata benda dan Al-Quran yang na tafsir dan Al-Quran yang na dinar-dinar. Yang halia tabawa tanpa getanyo beruduk, nyo karena memang hana mencederai pengagungan. Pakan karena awat tabah bukan terkasatkan mushaf, tapi yang getanyo kasatkan adalah mata benda, tafsir dan dinar. Dinar pelogam. Iban? Dinar. Kon peng logam. Dinarnyo perak. Dinarnyo perak. Monyo dirham me. Oh dinar me. Dinar me timbalik mubah. Balik dinar me dirham perak. Jadi peng nak pegah.
peng. Ya, peng dinar, peng dirham. Gebuh contoh, hana mecih dinar ke dia. Lagi contoh hadiah. Bajai kaus. Berarti na bajai na mesti tanya natah dapat soal Quran langtah bajai na dempu yang terkesatkan tabal kita tanya bajai. Yang hana pu ada hanau. Ndak hanau tu. Tapi punya semata-mata yang terkesatkan tabal Al-Quran nyo hanjut cip. Ya, bahkan punya dalam lem kita mahlum hana mecih dinar. Wajidaran ke pegah. Dinding. Bak dinding kali saya tulis ayat Al-Quran mutababah tu. Tahu kan? Hana pu yang tabah dinding, kena tabah ayat Al-Quran, kena kesatkan bak ayat Al-Quran. Nama apa menggerak-gerak? Kemudian wasukuf. Sukufnya loteng. Kala tulis kaligrafi bak loteng, kaligrafi ayat Al-Quran. Betul tabah tu tanya. Yang tabah buta. Loteng. Dia dah kasatkan tabah loteng, maka hanapu ada hanaudu. Tapi dia dah kasatkan tabah Al-Quran, lagi apa likat hanjit. Menancit wasiap, sodayang pakaian. Oka tungku ku Fuadi daya. Jadi pakaian ku Fuadi, pakaian. Menulis ayat Al-Quran pakaian. Nyamunya terkedi terkasatkan tabah ayat Al-Quran tanpa berwuduk hanjit. Tapi yang terkasatkan tabah pakaian, hanapu. Ya, wasiat. Wa yahillu naumun fiha, dan halilah tidur dalamnya pakaian. Ya kan? Ditulis ayat Al-Quran bab bajai. Haji. Bajai naik sebut. Hala. Karena kata ayat Al-Quran. Ada pu ada bajai. Yang baik dikasat untuk penghina. Artinya itu Al-Quran mesti likut. Dikasat untuk penghina yang baik. Tapi punya seandainya tidur dalam pakaian yang pakaian itu bertuliskan Al-Quran, selama tidak ada unsur ihanah, memperhina, menjelek-jelekkan untuk penghina Al-Quran, maka hukumnya halil. Hukumnya halil. Walau li junub, tetemong WC ngon bajai hanapu minta tetemong WC ya. Mamukruh tagai ino ke pegah hala le. Hala makna hala no hana harim. Sang nau ke cit bacut. Bahi nau ke. Munyo tatamong WC. WC nan tempat bernajis. Maka sanggup terjaga kitanya hati beg kena najis. Dia ke pegah dikit. Berarti kitanya hanggebi letakkan mushaf ataupun kertas Al-Quran di atas najis ke pegah. Tak sentuh Al-Quran dengan najisnya hanjut. Dia punya hina bak bajai. Punya bak bajai yang tak pertama kita kasahkan bajai dan pertama ke Al-Quran. Hanapu. Yang benar. Walaupun bagi orang mujunub berah. Hala dalamnya pakaian yang bertuliskan Al-Quran. Walaupun bagi orang mujunub, orang mahadah raya. Orang mahadah raya kena hanjut membawa Al-Quran. Menghadap pun betul hanjut sentuh Al-Quran. Kan? Tapi bunuh karena ayat Al-Quran dituliskan di pakaiannya, maka dia itu yang dia pakai itu pakaian. Dia kasatkan pakaian semata-mata. Ada orang menjunub mana pun berhala. Hala. Wa kazan naumu 'alaiha fi nahwil basat. Dan sedemikian lagi tidur di atasnya apa? Wa kadzan naumu, dan sedemikian lagi tidur di atasnya pakaian tu. Dalam seumpama permadani. Dan hanya saja didahulukan keduanya dua salat fajar. Kusipri. Bak sepri nam tulis ayat Al-Quran nyo kan? Nyo kan? Basatnya tempat berarti menulis Al-Quran tak artinya hanapu ke berah? La wat'u 'alaiha, tidak watak ada artinya pakaian. Baik yang pegak ke tempat lapangan bola tanya mana hanjut. Berarti punya semata-mata bunuh.
permadani yang bertuliskan ayat Al-Quran, taih artinya menyatakan hala. Apa pegah hala. Hala. Tapi tanpa unsur menghina yang hala. Ya hanjit ya watak ya watak perumuh artinya. Biar cok berkat inan. Cuman tulis dia ayat Al-Quran, artinya ya watak perumuh. Yang keberkat yang menumpuk laknat. Ada ayat Al-Quran kita yang insiden kan? Hanjit punya watak. Kiban? Injak, bek tak injak. Mereka injak berarti khusus kenan tu. Pokoknya bek nak mengandung unsur ihana. Berarti yang tak injak lagi katanya bukan ayat Al-Quran. Tapi permadaninya. Tergantung kasat berarti no. Yang berbicara masalah kasat. Pokoknya bek mencederakan pengagungan Al-Quran. Waqila bi jawazil wat'i aidan. Kunki jid watak arti. Ya, ada permadanian jid watak ke. Ada permadani bunuh yang na mushaf nyo kan? Jid watak pula. La bi kasril ihanah, tidak dengan kasat ihanah. Berarti atasnya mandum nyo bek dengan kasat untuk penghina. Nyo kasat penghina nyo hanjit. Nyo kok ngeri dah pegah hukum nyo. Nyo fikir pura-pura dia dah pegah. Kan patang kitab nyo kan. Berarti bek nak unsur penghina. Demah nagatnya walaupun hendak tingkatan hukum haram makruh ya. Kaya kan? Hai lagi contoh tulis ayat Al-Quran baca. So baca. Ayo kan? Olehnya kita ho tak belum gero tu. Oleh dia pakai pakaiannya perempuan leh dia pakai gero tu. Jadi bahasa salah hukum ni. Wa kalam Ibnu Hajar dan bermula kalam Ibnu Hajar itu mengisyarahkan kepadanya. Dan bermula wajah itu khilafnya faraji'hu. Berarti khilafiyah. Khilafiyah. Ya, berarti nak khilafiyah dengan masalahnya. Maknanya munyo seandainya je hanjir. Hai ada luar menton nak khilafiyah. Tahu khilafiyah wasani dan bermula pendapat yang kedua yahrumu. Haram ianya membawa Al-Quran dalam mata benda, dalam tafsir dan dinar. Bahkan haram li ikhlalihi karena mencederakannya mushaf dengan pengagung, bita'zim dengan pengagungan. Jadi mukabil daripada pendapat asah, itulah pendapat wajah yudakun nyo haram. Ada na mata benda tiada tidak tanggung na barang-barang lain haram cik. Makanya menyatakan hino asah ke stempel. Munyo asah ke stempel penadakan mukabilnya itu kerak. Mukabilnya itu kuat mudrak, kuat dalil, kuat madarik. Makanya stempel dengan asah. Nanti munyo stempel dengan asah menunjuki kepada yang bahwasanya itu pendapat daripada khilaf wajhain. Khilaf antara dua pendapat sahabat ataupun khilaf antara beberapa pendapat sahabat. Ha? Pada tempat sekira-kira aku kata al-asah kini Munawi, maka nyan menunjuki kepada sahih mukabilnya tingkatan sahih. Makanya aku berkata fa in qawiyal khilaf ini seandainya kuat khilaf. Pemana kuat khilaf, kuat mukhalif, lawannya kuat. Putar lawannya kuat, kuat madarik, kuat dalil lawan. Maka gestempel pendapat yang rajih dengan asah. Maka ini asah gestempel pendapat yang kuat. Mukabilnya adalah yahrumu harim. Makanya logika katanya terkadang lebih menonjol kepada munyo yang gestempel dengan azhar, ini kepada mukabil azhar. Munyo gestempel dengan asah lebih menonjol kepada mukabil asah. Karena mukabil asahnya lebihnya menyatakan munyo mukabil asah, mukabil azhar lebih ilop dalam logika katanya. Nyo lagi contoh hino. Yahrumu li ikhlalihi. Nyo menurut pandangan katanya. Sedangkan je pandangan Munawi je. Tarjih Munawi nya tika elit, kan? Nyo munyo terkeritak pandangan katanya
Nyosol lebih kuat mereka kalau tanya. Menyebab tanya. Pasti tanya lebih condong kepada sani. Pakan karena perkataan ini hukumnya haram. Pakan haram karena kamu cedera dengan pengagungan. Hai mesti contoh. Lagi aku pegah mesti bunuh lan dinar. Ya sapat peng tanya berarti sabota Quran nainan berarti ya kesatkan me peng ke me Al-Quran. Al-Quran nainan nagot. Na menteng na ya. Hana menanci mesti na barang-barang yang lain dekasatkan me barang kena kasat Al-Quran hinan menteng kah nagot ile. Bak kasatnya menteng. Nya punya logika kita tanya. Kaya akan tetapi Imam Nawawi lebih mahir. Kaya kan sip alat gaknya. Sip ilmu sehingga gelar gaknya adalah mujtahid tarjah. Maka pendapat yang kuat menurut Imam Nawawi adalah hali munyo na mata benda dan juga munyo tekedi Al-Quran yang bertafsir dan juga dinar na mengandung berarti mata-mata uang ataupun yang tertulis berpakaian. Bahkan munyo ku kalyubi kita mahlum truk bae hali dalam pakaiannya. Walaupun bagi mujunu, padahal orang mujunu hanya baca Al-Quran. Tapi benar kerana kepakai pakaian yang bertuliskan Al-Quran, yang kepakai ke Al-Quran kayaknya. Sudah aja kepakai pakaian, tergantung kasat. Berarti mana punya tekalan. Nyo punya tekalan dot kacamata usul fiqh lam kaya kan? Kanya aku lu punya tekalan dot kacamata usul fiqh. Berarti Imam Nawawi nyo lebih menonjol ganyan kepada al-umuru bimaqasidiha. Bermula segala urusan itu dengan maksudnya urusan. Jadi putar buno getanyo tujuan getanyo atau tabah. Putar yang termaksudkan getanyo. Oh yang tabah adalah kasat mata benda, maka hukum mata benda. Oh yang kasatkan Al-Quran, maka hukum Al-Quran. Mungkin kenan. Di al-umuru bimaqasidiha. Sesuai dengan hadis innamal a'malu biniat. Kenalam iwo. Makanya ada nama mata benda sekalipun bila kita itu mengkasatkan yang kita bawa adalah mushaf, tetap hukumnya kata pendapat haram. Makanya munyatakan bunuh Imam Nawawi pakan jalan gaknyan wata getarje ka getarje hali gikalan rat niat. Kalau rat niat. Niat kita putar tabah. Makanya yang tabah adalah mata benda. Yang tabah adalah tafsir bukan Al-Quran. Yang tabah adalah dinar walaupun pada dinar itu ada Al-Quran. Yang tabah adalah baju walaupun pada baju itu ada Al-Quran. Maka ketika itu al-hukmu manutun alal ismi. Berarti hukum terhenti di atas nama. Putanan bawa tanya. Jadi kenan punya kalian. Kenan. Man alangkah. Bak surah yang laginya untuk mengambil ihtiyat agar kita itu lebih selamat. Walaupun Imam Nawawi mengatakan seperti ini, kita itu mengambil jalan tengah saja dalam halnya. Pakan karena punya dalam halnya lebih hebat beramal pendapat lemah. Karena beramal dengan pendapat lemah lebih selamat. Ketika kita itu membawa mata benda yang ada Al-Quran, lebih baik berwuduk. Baik tanggap sepele. Berwuduk karena nyo keaman. Hanali khilafiyah hukum. Nyo nauduk nak khilafiyah. Nyo nauduk nak khilafiyah tak tanggung tak tabah mata benda yang nak Al-Quran. Hana. Maka kita itu lebih selamat. Jadi cipah cuba nampak sini. Ni dalam halnya. Hino lebih le fadilah amaliyah hino. Makanya aku pegang boleh beramal dengan pendapat lemah pada fadilah amaliyah. Justru lebih banyak mendapatkan pahala ketika kita beramal dengan pendapat sani. Dalam halnya. Kengkah? Tanya kan. Cok bak mangat. Menyemangat pendapat lemah ke dia bak lemah. Peka. Menyemangat berarti pendapat kuat ke pendapat kuat. Nyo pegah halam bak gop. Pendapat kuat asah tempel. Kiban. Jut. Berai berdun mayang. Nyamban. Nyanban. Yang kah? Walau kanal Quranu dan jikalau adalah Al-Quran aksara minat tafsir itu lebih banyak ianya Al-Quran daripada tafsir haruma qat'an inda ba'dihim
niscaya haram ianya bawa hakadaan kata di sisi sebahagian mereka itu ulama. Yang kalian munyo seandainya tunggu Al-Quran lebih le daripada tafsir, nyan kata pendapat. Menurut sebahagian para ulama haram bah. Makanya Al-Quran, yang Al-Quran itu ada tafsirnya. Nah tafsir bah Al-Qurannya. Tapi Al-Quran mentang lebih banyak ketimbang daripada tafsirnya. Maka itu haram untuk dibawa tanpa berwudu. Dalam keadaan berhadas, haram bah tunggu. Bahkan kepegah lom. Apakah tafsir itu bisa dibedakan ataupun tidak? Antara mushaf dengan tafsir dibedakan. Mesti contoh. Mushaf arti ditulis dengan warna hitam, tafsir ditulis dengan warna hijau mesti. Pakai warna. Seperti kitab-kitab sekarang. Kitab-kitab sekarang dipisahkan antara tafsir dengan mushafnya, dengan Al-Qurannya. Ipu warna lah, ipu lagak mesti contoh. Jadi beda antara tafsir dengan Al-Quran. Tetap hukumnya sedemikian. Bila banyak Al-Quran daripada tafsir, maka kata di sisi sebahagian para ulama haram untuk dibawa dalam keadaan tidak suci. Menyosadin, menyosadum lagi nyancit. Lagi nyancit. Naik dalam. Qauluhu walau kana al-Quran wa aksara kuyida bizalik, memang kumsaneh jika gedepu nyot tungku jumhur untuk akan getanyong munyo sadum kibanku, maka baik tunggu syukri pegah aku pegah ju le musaneh lekal yubi. Memang ni salah satu kasyaf kan kasyaf tunggu jumhur. kasyaf musannif. Musannif. Nyo. Kuyida bizalik. Kamu yang hana pegang kum sana kau hek lolong fikir lah. Maka aku pegah haju. Dikaitkan dengan demikian pakat lianna mahalul qat'i, karena bahawa sesungguhnya mahal kata. Makna mahal kata hana khilafiyah. Betul kan? Karena bahawa sesungguhnya berarti banyak Al-Quran lebih banyak daripada tafsir, itu mahal kata. Hana khilafi. Menyola Al-Quran ketimbang tafsirnya kata pendapat hana khilafiyah haram membawa. Mamunya sama akibat kita yang lain ku jumhur ya. Fa in tasawaya. Maka jika sama keduanya Al-Quran dan tafsir, haruma alal asah. Haram ianya membawa alal asah berdasarkan atas pendapat asah. Menyok kadar Al-Quran dengan tafsir sama. Maka hina khilafiyah. Hana kata. Tibang khilafiyah, menurut pendapat yang kuat, pendapat asah haram membawanya tanpa berwudu. Dalam keadaan berhadas, haram. Ini sama. Mukabil asah, sudah barang tentu. Hana haram. Hali. Kan aku jumhur? Nak dapat beda? Menyola Al-Quran daripada tafsir dengan kata pendapat. Tidak ada khilafiyah yang bahwasanya haram membawanya dalam keadaan berhadas. Akan tetapi bila ukurannya sama, yaitu antara Al-Quran dengan tafsir sama ukurannya, hurufnya sama, maka khilafiyah para ulama. Menurut pendapat yang kuat, haram membawanya dalam keadaan berhadas. Kah? Nyanduk sama haram. Menurut pendapatku kuat. Kama law syakka fil kasrah, sebagaimana barang jikalau ragu-ragu yang seorang pada banyak. Ya, menancit tengku seandainya ragu-ragu nyo pula Al-Quran pula tafsir. Pula Al-Quran pula tafsir. Kita ragu-ragu pada banyaknya. Banyak apa? Banyaknya Al-Quran, adapun banyaknya tafsir pun. Kaya kan? Ragu. Maka ragu-ragu, lebih baik kita itu memilih yang lebih selamat, iaitu berpegang dengan pendapat asah haram membawa dalam keadaan berhadas. Wa faraqasyak, dan berbedalah oleh ragu fi dabbah pada perkara kemarin mengenai tentang masalah tempelan-tempelan emas dan perak likut kena kah? Berbedalah ragu-ragu pada tempelan. Dengan berbeda. Dengan bahawa sungguh asal pada Quran, hirmah itu haram.
Wa fil ina, dan pada bejana itu halal. Fa'ulima, maka dimaklumkan annal mahallal hali, bahawa sungguh tempat halal, iza kana tafsiru, apabila adalah tafsir itu lebih banyak. Yakinan, hal keadaan yakin ataupun nisbah yakin tu. Jadi bab masalahnya tungku, bab masalah ragu-ragu benar, nyo juga haram. Pula Al-Quran, pula tafsir ragu-ragu, nyo haram. Tetap untuk membawa dalam keadaan hana wuduk. Berbeza dengan ragu-ragu bab tempelan ni likat. Munyo ragu-ragu bab tempelan ke pegah, maka dia pakai nyo pula perak, pula hana lama kaya kan. Likat bab tempelan. Maka nyo dia pakai nyo ragu-ragu hinan. Mapak beda mana? Munyo asal-asal pada Al-Quran haram. Mana haram? Haram dibawanya dalam keadaan berhadas. Sedangkan asal-asal pada bejana halal. Nyahinan beda haji. Maka menyukamana menjadi kesimpulan yang bahawa dimaklumkan daripada pembahasan ini likat tempat halal bunuh tabak Al-Quran yang nak tafsir dalam keadaan berhadas apabila tafsirnya lebih banyak beryakin. Secara yakin tafsirnya lebih banyak. Bila ragu-ragu, maka haram membawanya dalam keadaan berhadas. Nampak kira-kira? Jadi, tunggu Quran tafsir tunggu. Quran tafsir ataupun tafsir Al-Quran. Hana uduk tunggu jid tabah. Maka nak tafsir hukum. Munyo seandainya tafsirnya lebih daripada Al-Quran secara yakin memang le tafsir, maka hukumnya halal untuk membawa dalam keadaan tidak berwuduk ataupun berhadas. Tapi bila seandainya lebih banyak Al-Quran ketimbang tafsir, maka hukumnya haram membawa dalam keadaan berhadas. Seandainya sama antara Al-Quran dan tafsir, juga seperti demikian. Menurut pendapat yang kuat, pendapat asah, haram membawa dalam keadaan berhadas. Bila ragu-ragu tentang banyaknya, juga haram membawanya. Jadi beryakin boleh tafsir, baru halal. Beryakin le tafsir ketimbang Al-Quran, baru halal. Nah, terjawabkah atas tungku jumhur tayang? Nah yasfi ghalir kah? Nak pulih gerah maksudnya. Ka puas. Kiban? Yakin di bawah yakin itu dan syok, waham. Semuanya disingkirkan oleh yakin. Ya. Kalau sudah ada yakin, ini yang lain finish. Iaitu mesti bawahan. Enggak pakai. Jadi menang tak yakin. Makanya truk bak ragu mentang ketulak ragu. Ragu tetap haram. Kiban? Ka? Periksa dia mesti. Kiban? Itu tak yakin lah mesti tafsir lagi buat tafsir dia. Ya. Mesti tak periksa mesti dan lebih ada kalimat tafsir sebenarnya. Yang sebenarnya seperti itu. Yang sebenarnya. Haji tak bukan yakin dengan makna adan. Yakin? Sebab kan yakin dalam ilmu fikah kan dengan makna adan. Yakin dalam ilmu fikah dengan makna adan. Ya, surah yakin dalam hal ru'i atau mana wajib. Ru'i kan makna yakin kan sebatas dan yang betul. Dan ka meratai yakin beserta nafsul amrinya. Dan itu beserta nafsul amrinya. Dan itu pada diri kita mukallaf. Karena untuk yakin kita tidak tahu yang sebenarnya. Ino yakin maksudnya di sini memang bersandar pada dan bersandar dengan yakin. Dengan dan sandaran ba'dan mentang. Namho. Dia itu ada dua. Sangkaan bersandar pada yakin. Zan bersandar pada yakin. Dengan zan hanya bersandar pada zan. Nampak? Berat sangkaan. Sabar. Yang dan ke. Berat sangkaan yang bersandar pada yakin. Maka inilah surahnya di sini. Yakinnya berat sangkaan yang bersandar pada yakin. Itu yang hukumnya boleh kita tanggung. Tapi kalau hanya sebatas bunuh berat sangkaan, ya kan? Berat sangkaan kan bersandar kepada yakin.
Maka menyatakan menyona yang lebih yakin. Toh yakin kepada, maksud contoh yakin kepada Al-Quran. Maka haram. Maka kena dia yakin. Makanya bermupak dua haji baru datang perah. Benar dua. Yang yakin katanya, maksud contoh yang yakin kena tafsir. Yang yakin. Na dan apa tu? Na sang. Tapi temcitnya sang punya kalau nomornya le Al-Quran mesti. Le Al-Quran bila kalau nomor. Tidak pilah-pilah le-nya kerana le tulisan. Tengok kan? Tapi yakin katanya, kadang yakinnya juga dub dan mata membutuhkan kepada dalil. Yakinnya lebih long. Lebih long datu dan kadang. Makanya awak tak yakinnya dannya harus pakai le je. Makanya untuk ukur punya selalu na surah haji. Berat sangkaan bersandar memang pada dan ataupun berat sangkaannya mata berat sangkaan bersandarnya pada keyakinan. Jadi nal yang lebih dominan yang kena yakin. Walaupun memang untuk yakin 100% hakikat kena tidak mungkin kadang tetap dan tapi sangkaan yang bersandar pada yakin. Pada keyakinan. Bahkan karena lebih disokong oleh bukti-bukti yang lengkap sehingga hati kita menjadi bulat. Kita yakin. Dan punya hanadan hamkan. Karena untuk yakin yang sebenarnya mestinya dia makrifah ke kun. Hanya kalau yang tanya kat etikut tu. Hanya kat kedai tu mah. Makanya atau kun yakin di sini, yakin lagi adalah usul fiqh tu. Kibang dah yakin? Kibang dah? Ma'rifatul maklum ala ma huwa fil waqi'. Berarti makrifah barang yang dimaklumkan, barang yang diilmikan, datu barang yang dianya barang baginya. Ala ma huwa fil waqi'. Sama dengan ilmu je. Kan? Ini jadi kalau ukur. Yang kiban patokan di untuk tato'ah kadar le tafsir ataupun le Al-Quran. Tikalan. Qala Syekhuna berkata oleh Syekhuna tab'an li Ibni Hajar kerana ikut bagi Ibni Hajar wa naqalahu dan genakal ia Ibnu Hajar akannya daripada Syekhuna Ramli wal ibratu bil kasrah dan bermula ibarat dengan banyak min haisu hurufir rasmiyah bi rasmil Utsmani fil Quran. Bermula ibadat dengan banyak itu sabit daripada sekira-kira huruf resam dengan resam Utsmani fil Quran pada Quran. Wa bi kaidati rasmi khatti fi tafsir dan dengan kaedah resam tulisan pada tafsir. Jadi menyatakan tinjauan banyak di kiban ke nomornya, ke kira nomor dan ke kira kalimat. Ke kira totoh le kalimat. Kiban cit sekira-kira huruf resam dengan resam Utsmani. Kena Al-Quran yang ditulis dengan khat Utsmani pun tengok kan? Nyan hurufnya. Jadi solo huruf Al-Quran dengan tafsir mereka. Dan dengan kaedah resam tulisan pada tafsir. Jadi mengenai tentang masalah penulisan tafsir, dia itu ada khat tersendiri. Menancit untuk penulisan Al-Quran khat Utsmani ada tulisan tersendiri. Jadi not tinjauan dia huruf, solo huruf. Nyaratnan kira-kira. Mereka kan? Qala ba'duhum berkata oleh sebagian mereka itu ulama birasmil khatil mutlak dengan resam tulisan hakadah mutlak. Dia punya ba'duhum sebagian ulama kepegah dia jawab tulisan biasa ju. Tinan tulis ju. Berarti so yang le tulisan berarti yang kehnyan lebih le. Tapi punya lekat hana tinjauan dia adalah ngan punya Al-Quran ngan resam Utsmani. Tinjauan ba tafsir dengan resam khat pada tafsir beda-beda. Wa qala al-alamah Ibnu Qasim berkata oleh al-alamah Ibnu Qasim, nak ingat tentang Ibnu Qasim? Pengarang Fathul Qarib punya Bajuri Syekh Ibrahim Al-Bajuri nan matang Bajuri kaya kan punya matan takrib Abi Suja Ahmad bin Ahmad urang Asfahan ke yan urang Asfahan benar kengka bet tu bet li beut kata hana musau pengarang li beut kata mat
Ka. Menyokun Ibnu Qasim Al-Lamah Ibnu Qasim al-ibaratu bilafzi. Bermula ibarat le bunuh dengan lafaz. Sola lafaz mushaf dengan lafaz tafsir. Menyola lafaz Al-Quran maka haram. Menyola lafaz tafsir maka halia membawa dalam keadaan berhadas. Kan? Wa naqalahu an Syekhuna Ramli dan menakal. So nakal ianya Ibnu Qasim akannya daripada Syekhuna Ramli. Wawa dan bermula dengan Syekhuna Ramli itu mukhalif, ia akan barang yang telah lalu daripadanya. Maka mudah-mudahan itulah jawabannya. Wa kalamu fi syarri mutamal likulli minhuma. Yang khilafiyah jumunan. Khilafiyah. Ya. Yang inti dia berlebih le tafsir, beryakin lebih le tafsir. Karena keyakinan ini dalam kaedah mengatakan ma sabata biyakin la yartafiu illa biyakin. Yang kaedah aku hafil kaedah. Ma sabata biyakin la yartafiu illa biyakin. Barang yang telah sebut, yang telah tetap ia dengan yakin, itu tidak terangkat ia, tidak hilang ia, kecuali dengan yakin. Jadi yakin ini tidak bisa ditolak oleh yang lain, oleh zan, oleh syok, apalagi oleh waham. Itu tidak bisa dinafikan. Hanya yang bisa menafikan ataupun menghilangkan yakin oleh keyakinan yang lain. Hati di saat kita kait tumbuh yakin yang lain, baru hilang yakinnya. Ya. Mesti contoh, kita itu yakin berhadas. Kenapa yakin berhadas? Berdasarkan tanda-tanda umpamanya. Lalu ketika berselang waktu, maka ada tanda yang lain yang lebih konkret sehingga kita itu yakin suci. Yakin suci dengan tanda yang lebih konkret. Maka yakin sudah hilang dengan yakin yang satu ini. Kaya kira ma sabata biyakin, ma sabata biyakin la yartafi'u illa biyakin. Yang kaedahnya senada dengan al-yaqinu yuzalu bisyau. Itu kawan kental itu. Yakin itu tidak dihilangkan dengan keraguan. Makna keraguan itu mutlak taradud, mutlak ragu-ragu. Apakah itu ragu-ragu dan apakah memang ragu-ragunya syok, itulah 50-50, ataupun ada yang lebih dominan itulah dan, apalagi yang namanya waham yang ketika apa boleh pegah halih. Duk dan menteng berarti tidak bisa dihilangkan. Tidak mampu menghilangkan yakin. Yakin itu tidak dihilangkan dengan keraguan, dengan dan, syok dan waham. Makanya yang kaedah asalnya hanya dua. Sebenarnya kan hukum fikahnya berkisar dalam 40 buah kaedah. Hukum fikah ini nyo waktu kala untuk cek bab masalah surah-surah takrir ragu-ragu macam tu nyo berkisar je untuk bab 40 buah kaedah usul fiqh. Nyo kaedah yang berkisar dalam ilmu fikah. Lang nyo nacit lang mabadi awaliyah nacit. Nah kita mabadi awaliyah. Lang mabadi awaliyah nacit. Adapun meno nyo pemalam. Senin, Selasa, Rabu. Ti Senin uka. Ti long tulis mampu puluh bawa kaedah beserta contoh-contohnya mandum tem hafai puhan. Nyo baik tulis. Nyo berarti tak tulis, tak ketik, tabah-tabah beserta contoh. Tabah kaedah, tabah contoh, tabah kaedah, tabah contoh. Ngak mudah. Han apa yang puluh bawa kaedah tak kan? Ka. Nyo berarti dengan kedua hafai. Berarti long nyo usahakan berarti sampai malam Senin. Malam Senin berarti berkali daripada kopi. Puluh bawa. Hafai mandum dah. Ke maksudnya meno hana tafai langsung ji. Maksudnya nyo berhafai dan itu tak pegak nak bataji berarti nyo dalam 3 minggu nyo 10 buah hafai. Tapi hana apa yang kaedah ji. Pada dah. Dan contohnya untuk yang penting contoh utama kajian nyo contoh kedua-keduanya tinggal urak-urak kera ji. Ya. Setor ji. Kan. Kan nyo betul yo. Tiafai puhan. Nyo tiafai tulis hati. Dik bahlum tulis lah.
Leung tulis tabah-tabah. Ya, kemudian baru untuk tak kopi nyafai. Punya hanafai nya habis. Punya kali pegak penyajian mana punya hanafai habis. Berarti bagak baik pun tulis imam punya hanafai. Ya. Apa? Apa dalam mana apa? Sama tim. Contoh dah pegang untuk orang lokal contoh. Nan dah dapat dah pegang. Ya, nan awak lokal ni. Habis dah pegang si A punya si A tu Hanaji nyon dan urang lokal dah pegang. Mesti sonan mesti. Hafifuddin mesti membeli pulan mesti. Ataupun berhadas sudah berwuduk mesti. Kita pun pegang. Pokoknya benar dapat apa contoh. Pegang. Kajian.